Si nos hasi nada den e Parlamento aki awenochi, dentro di algun siman nos grandinan ora ku nan bai dòkter nan tin ku paga, ora nan bai spesialista nan tin ku paga, ora nan bai butika pa buska nan remedi nan tin ku paga, ora ku nan bai laboratorio nan tin ku paga. Famianan, personanan ku no tin entrada den e pais aki, ku malesanan króniko, bo ta papia di pobresa jefrou? Bo ta papia di pobresa ora ku bo ta bai kita 12.6% di empleadonan públiko, maestronan di skol, di polis na Aruba, duana na Aruba, hendenan ku ta ta yuda esnan di ménos rekurso den famia. Bo ta papiando di un BTW ku ta bai kita 160 mion florin di e pueblo aki. Bo ta papiando di gastunan di inflashon ku a subi e gastu pa un famia ku 600 florin. Anto bo tin kurashi di papia di pobresa ku e gobièrnu aki ta kreando den e pais aki na e momentonan aki, señor presidente? Señor presidente, pa e motibo ei den e presupuesto alternativa fraccion di avp a haña tambe sosten di fraccion di Accion, señor presidente, nos ta spera tambe di fraccion di mas, señor presidente, y spera cu un persona na e banda ei por bisa cu e tambe kier sostene awenochi pa nos pone placa pa azv, pasobra e propio Raad van Advies ta bisa cu e gobierno aki no ta acepta su responsabilidad cu pasobra pa ley e gobierno aki tin un landsbijdrage, griffier, ta wak griffier, pa ley, pa ley gobierno tin responsabilidad pa pone un landsbijdrage, señor presidente. E landsbijdrage ey ta cero na e momento aki, dunando un opdracht Na azv bai buska e plaka otro kaminda. Bai saka e plaka for di sako di nos grandinan, di esnan mas vulnerabel den e pais aki. No bin seka nos pa buska e plaka. Paso si nos tin dos miyon florin pa paga dos direktor di di web pa keda keto pa un deal di LNG ku te awe e pueblo no por wak su realidat, p'esei si tin dos miyon florin, pero no tin plaka pa paga pa azv pa nos percura pa cuido, pa nos dokternan, pa nos verpleegsternan, pa e remedi di nos grandinan, pa e asistencia di cada un den e pais aki, señor Presidente. Anto ta papia di pobresa, esaki ta e miseria di mas grandi cu ta wordo causa na e pueblo aki na e momento aki. Señor Presidente, E situacion di SCOA. Si nos no resolve e situacion di SCOA, SCOA den un carta na gobierno a bisa cu nos ta bay triplifica e schoolgeld. Bo ta papia di pobresa ora cu un mucha, un mama mester paga en bes di doshen florin, seishen florin pa su yu bay scol. Si e tin tres e tin cu paga 1800 florin. Anto bo ta papia di pobresa. Cua famia den e pais aki Tin 1800 florin pa paga pa nan yunan bai skol, señor presidente. Si awenochi no tin un hende na e banda ei ku ta bai bisa mi ta sostené e amienda aki pa nos pone 1.5 miyon florin mas pa asina skoa e problema di wèrksternan por wòrdu resolví. Pa mamanan shen mama Mamanan vulnerabel, hendenan humilde ku ta traha di mainta te anochi, nos no por resolbe e problema aki awenochi, mientras ku e presupuesto di e gobièrnu aki tin 40 miyon mas na goederen en diensten ku e aña 2020. Nada di PPP's, pasobra BPP's na ultimo a bin na vigor na 2019. 40 miyon mas ku e aña 2020, señor presidente. Y nos ta pone placa tambe, Minister di Sociale Zaken t'ey awenochi, mi ta contento cu e t'ey, pasobra nos ta pone 2 miyon florin tambe awenochi pa e por introduci e ley di iniciativa cu nos a entrega na Minister pa asina gehandicaptenan cu ta bou di 16 aña, nan famia por haña un entrada. Señor Presidente, e ora ey awenochi Nos por papia di kennan realmente tin kurason pa esnan di ménos rekurso ora nos bai vota ariba e amiendanan aki òf nos ta laga esnan ku nan 12.6 te ki dia, miéntras ku tin un vònis di rèchter ta bisa ku ya kaba gobièrnu mester a presentá un plan alternativa. Nos ta bai laga e situashon di e shen wèrkstersnan den e duda aki si awenochi nos no tin e kurashi pa pone 1.5 miyon, mientras ku nos tin 2 miyon si pa paga dos direktor di un depart di web, señor presidente. Unda bo prioridatnan ta? Bo por papia ku kurashi di pobresa. Danki, señor presidente. Danki, señor Eman. Siguientemente riba e lista, señor Miguel Mansur. Preferá ku entregá e pais su autonomia si. Mi ta preferá kay abo entregá. Un momento. Nervioso, sin mester, trankilidat. Relax, señor Eman, señor Mara, relax. Nos ta bira nervioso, laga con La palabra, señor Miguel Mansur. Señor presidente.